c'est le moment qu'on attendait tous et on y est enfin. On va se régaler, on va profiter. Rendez-vous dans un instant. On est impatient de savoir qui va l'emporter et on va voir ça tout de suite. Salut à toutes et à tous, bienvenue à Londres, direction le mythique Wembley Stadium. La team Dada vous retrouve au micro pour vous faire vivre ce match comme si vous y étiez. Alors vous n'y êtes pas. Ce qui nous attend aujourd'hui, c'est donc un match en mode ballon mystère. L'Angleterre face au Real Madrid. Et voilà, on se retrouve en mode ballon mystère. Et j'ai hâte de voir ce qui va se passer. Tout peut changer d'un seul coup. Ça donne des matchs vraiment passionnants à vivre. Voici la compo de départ pour l'Angleterre. Dans le but, Jordan Pickford, John Stones avec Maguire en défense centrale, Phil Foden sera avec Saka sur les ailes et en pointe, Harry Kane. Le ballon vers Bellingham. Ah, Bellingham qui perd le ballon là. Ah, la frappe longue distance. Ah, c'est un ballon pour Toni Kroos. Ah, la frappe est bien contrée. Et le gardien capte le ballon sur ce corner pas évident à négocier. Foden. Ah, la défense est battue. Et le danger toujours. Excellente intervention. Vinicius. La frappe part plutôt bien. Foden. Ouais, c'est propre, sans faute. Bellingham. Et le ballon est récupéré par l'adversaire. La frappe. Tir contré sans difficulté. Oui, il y a la place pour un bon centre. Ah, il est loin. Et le gardien relâche dans la zone dangereuse. Ah, le danger est parfaitement repoussé. Ouais, la récupération très haut sur le terrain. Très belle frappe, mais de peu à côté. L'occasion était tellement belle, le coach n'en revient pas. Ce ballon est intercepté. C'était une frappe vraiment bien puissante. La seule chose qui manquait sur ce tir, c'est peut-être une plus grande précision. Intercepté par Aurélien Tchouaméni. Ballon rendu à l'adversaire sur la relance, ça pourrait profiter. Il se défait à l'adversaire direct. Et un arrêt qui fait du bien. Corner de Toni Kroos. Aucun danger sur cette tête. Elle est très facilement captée au campo. Attention, le ballon est offert aux adversaires. C'est contré. Voilà une occasion de peut-être prendre l'avantage avec ce corner.
cette distance, pourquoi pas. Ah non, c'est contré. Et voilà, encore sur la trajectoire. Et bonne intervention, c'est bien. Ah, évidemment, le coup franc est signalé sur ce tacle appuyé. La surprise d'ailleurs, on reste là. Et voilà, un carton jaune pour cette action dangereuse. Le règlement est parfaitement appliqué. Harry Kane. Très bonne intervention. Tenter sa chance de loin, pourquoi pas, mais il faut évidemment cadrer son ballon. Cadré tout en conservant la même puissance. La frappe est un peu trop enlevée et elle finit sa trajectoire très loin du but. C'est pas le bon choix à une telle distance. Perte de balle de Foden. Ah, la frappe longue distance. Frappe surpuissante. Et vu la distance, il fallait oser. Celui de manquer pour pas grand chose, hein, et c'est tout à son temps. Nous aurons donc droit à 2 minutes de jeu en plus. Foden. Un ballon repris sur ce duel. Ah, la frappe, ça part bien. Oh, le but. Et ce but marqué compte double. Ils ont bien accordé leur violon pour jouer la bonne symphonie. Son but arrive au bon moment. Ça y est, la première période arrive à son terme, direction les vestiaires. C'est reparti dans ce match avec une avance confortable pour le Real Madrid. Il y a 3 cerises sur son plateau. Bukayo Saka, le ballon est récupéré. Jordan Pickford. Excellente intervention. Et ça arrive là facilement pour Jordan Pickford. Alexander Arnold. Ah, il prend sa chance de loin. Intervention du gardien. De Kroos. Et ça joue sur Fede Valverde. Ah, elle est contrée cette frappe. Ah, le pressing est efficace là. Ah, il est loin. Ah, le ballon renvoyé, l'action n'est pas finie. Et finalement, le gardien s'empare du ballon assez facilement. Le premier arrêt était magnifique, mais le danger n'était pas encore écarté. Le ballon est enfin contrôlé. Alors l'arbitre ne prend aucun risque et interrompt le jeu pour aller prendre des nouvelles du joueur blessé.
Ça y est, le jeu peut reprendre. Banater. Une situation très tendue pour la cage, mais finalement on s'en sort bien. Declan Rice. Et nous voilà maintenant dans la dernière demi-heure de jeu. Oh, le ballon qui est perdu. La frappe de loin. Mais la frappe était puissante, mais malheureusement ce n'est pas cadré. Bien fait de tenter sa chance. À cette distance, c'est pas évident de cadrer. Et voilà, c'est un changement donc. Ce ballon qui leur échappe. Et c'est sans difficulté pour le gardien. Aurélien Tchouaméni avec la balle. C'est récupéré très haut ça. Ballon pour Tchouaméni. Du sauvetage de coup de fort. Et le Real Madrid qui va faire un changement. Un corner qui est bien ajusté. C'est réussi, c'est au fond des filets. Et voilà un but qui compte tout. J'aime bien ce nouvel règle. Ça donne encore plus envie de crier. Oh! Et oui, on le revoit sur ces images. Avant de passer la ligne, le ballon est dévié. Ça donne une trajectoire bizarre. Et les voilà en possession du ballon. Il y a une contre-attaque à exploiter maintenant. Ah non, finalement le ballon est perdu. La frappe lointaine. Oui, joli réflexe. Ballon vers la surface. Excellente prise de balle sur ce corner bien frappé. On voit l'interception très haut sur le terrain. La frappe est contrée. Et un changement du côté du Real Madrid. À cette distance, pourquoi pas. La grosse pression, ballon perdu. Modric. Et c'est dedans. Et les buts comptent double en plus. Ce mot de ballon mystère, ça fait grimper la tension. Kane. Et non, ballon perdu. Et nous voilà dans les 5 dernières minutes. Il y a du soutien en attaque.
Saka bien placé. Et le ballon est renvoyé, attention. Là, finalement, ça ne donne rien. Et pourquoi pas une contre-attaque là-dessus. Le tir lointain. Et le temps additionnel qui est donc de 3 minutes dans cette rencontre. Ah, il y a une pression sur le gardien, attention. La fin de ce match et ça se termine avec une victoire pour le Real Madrid.